Lovilište, tam su ti biki, izvana more se hraniti i to ti je užitak kad ti oni hrane zvana. Kad ti oni vide krave, kad ti oni vide teleće, mačke, pesa, kokice i sve, oni ti uživaju. To ti je za, to je neke, ja velim neopisivo, deci, ja ne znam kaj bude za par godina jer tu jako malo, tu su jednostavno ljudi su prestali. Da.